Мылка Беллухатера Левитахуан Салагаранан, Кенеллер, Улус История Тансурибуттера, День Устюхимах Технологичная практическая конференция Биллера Левитем. Сетенига Хасна Хелекая конференция, Бастакутюхимаха Улустага конференция Абелемнини, Сумердехенчачитнен, Барда. Улус Край Юридер Музей Гаркевени Хилигин Чинчачлер Мустан, Мастыгин Хилиг Тюхимар Каптан Деклавтары Исти Болла. Мусырыга Терилтелер Берсте Бителлере Уэрнечлер Улханнык Сырдатылыбатах Сурукка Тихилбетах Бүтюлях Ага Көлөйні Джонтухунан Деклавтарын Билхиндердилер. Төхеде Улхан Хилиг Кулугар Агаях Улы Киддер Экспертни Сүбе Кидбит Деклавтары Болгойын Итте. Чинчачлерге бу үлелерін өсі жүчуен, әлбіқ көмілті материаллары тұханаларгар Сүбе ама берді. Темаларынан көрдіққа оруен тарелияғаттан сағалан, балайды ұхын кертчік кем қабылыбыд. Салайыр үлі ті қайыстыбата культура үйрағыри, дұруби қырысты бұла онтон датын салалар сайынларығы ғылаттақ, үңілің, аға көлені жомбуд олырын үлілән аспыт олықтыру жақтары ұрылычы көхінне. Мен бүгінгі научно-практическая конференцияға Николай Федотович Кобяков олығын жақан тұғынан сұрыйдым. Кені тұғынан әлбең материал бар. Ага, манна колхоз, Калинин колхоз, тарелитин тухунан бар, кене сөбет берседетінен үлілебет үлелері балылар. Олықпыт онкулын оңыршығыт үтекен жомбыт аттары соллара, улыспыт историетігар көбіс бұкуанан сұрулан үйететілін ихияға. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебай.